Bann zenn, vremem, ti bizin enn platform pou zot kapav exprim zot, parski dan pei kouma Moris, boukou zenn, zot pa interese par lapolitik akoz aksion bann lezot parlmanter. Donk, kouma zot finn trouve, isi mem nou gagn bann ti tatonnman, me sa akoz li koumansman. Me mo panse ki li enn bon inisiativ ki nou organize pou bann zenn. E mo bien kontan ki pou sa edision la, mo fer Prime Minister pou mo gouvernman. Implement bann measures ki totalman nouvo. Me samem ki nou fer dan sa rezolision, nou implement bann measures ki nou panse ki pa ankor lor gender, lor climate change, bann measures ki pa ankor fer. Me kouma zot trouve, lopozision, li kritik bann pwin la, san propoz bann amendment, kot, kouma dir, nou kapav improve, ouswa vreman bann points. E nou, nou pe rod, kouma dir, atraver sa forum la, partaz bann lezot lide ki bann minister kapav servi pou inplimante. Lexanp vinn anao, e mo panse ki tou nou bann leaders, bann parti politik, tou zot bizin kone ki tou sa ki zot pe fer, bann zenn pe pran lexanp lor zot. Donk, si zot pa set enn bon example, be bann zenn si pou fer parey, parski nou bizin travay lor mantalite dimoun. Nou kone mantalite dimoun pa pou sanze deswit. Se pou sa ki kota lor enn short term, li pou very helpful. Me nou bizin travay plito lor bann measures ki pou sanz mantalite, pou ki alafin, a long term, mem kota pa kota, nou pou eli bann madam dan parlman, dan bann workforce, nou pli empower bann madam. E mo panse ki sa, bann misie isi, bann zenn, bann boys, everyone should be together in this fight. Wi, sitiasion, be, si lezenn bizin interese dan politik, parski nou pei, se nou ki pou lead nou pei apre. Se sa. E osi, nou pe met boukou lanfaz lor gender equality, kot le gouvernman ki aktielman nou ete, be, nou pe met lanfaz, se pou sa nou amenn sa mosion la, pou nou kapav better rod bann dimoun e bann madam ki partisip dan le pran bann desizion de nou pei. Kan ou get le women participation rate ki ena statistik pou bann madam, be, li vreman ba. Dakor? Alor, plis madam ti pou, nou ti pou kontan si nou gagn plis madam dan bann pozision ase ot. E deza, nou, antan bann zenn, nou donn lexanp, nou met enn deputy prime minister ki enn lady, dakor? Be, se sa lexanp ki nou anvi done, ki nou anvi, ba, imaz ki nou anvi prevwar. Au commencement, c'était très difficile parce que, étant une femme, plutôt, c'était difficile de tout gérer la situation et la situation était très stressante. Mais au fur et à mesure, avec l'aide de toute l'équipe, on a pu travailler sur la motion et je suis très fière de maintenant pouvoir le présenter à l'Assemblée nationale. Mo pran li plito kouma enn challenge, parski se kanmem enn challenge pou coordinate bann diferan individuals and organize them into a single idea. Me I think I've done well. Se enn challenge de leadership. Se osi constructive criticism, lafason de tackle bann problem e de trouve, pa neseserman criticize for the, zame pa criticize for the sake of criticizing. Se criticize to find solutions for a better Mauritius, an fet, se sa. Si j'étais leader de l'opposition, I would mold my party into one word, holding the government for accountability. C'est vraiment de voir que, to uphold the rule of law. Je vais pas mention specific events, but I've seen recently that some events have not, oh, okay. Non, non, continue. Some events, par exemple, il y avait des protests which were not held up to the law. The government did not address this and say, "Yes, this was wrong. This should not have happened. On va prendre telle sanction." Oui. Et voilà, c'est ça, c'est vraiment accountability of the government for everything.